الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 100، درس رقم 100 من دروس فقه السنة النبوية. Ass-agi aytmaten, يوم الجمعة 13 ربيع الأول 1434، الموافق ل 25 janvier 2013 للميلاد. Wagi dders wis 7 من دروس أو من محور العبادات أحكام وقيم أو آداب. وذا الجزء الثاني من موضوع الزكاة أحكام وقيم. Aytmaten, ad ken-id-smektiɣ fi dders-nni iɛeddan, nebda fi موضوع الزكاة. Nenna-d zzakat di nnuqṭa tamezwarut, معنى الزكاة. الزكاة من ناحية اللغة تفيد النماء والطهارة والبركة. Tga dagi معاني الزكاة لغة. Tesɛa lmeɛna النمو، يعني الزكاة، le terme-agi zzakat, yesɛa meɛna annerni neɣ zzyada. Yesɛa lmeɛna n tezdeg, التطهير، التطهير. Yesɛa lmeɛna n lbaraka. Nniɣ-d aytmaten, yiwen ma yettɛeccir rrezq-is, rrezq-is ad yili lebda zeddig. Xaṭer yezmer ad ikcem leḥram anda ur tedmiḍ. Ur nettmeslay ara f igad yettɛemmiden i leḥram, ugaden i weḥd-sen. Sɛan ḥukm xaṣ. Mi d ttajer, lɣaci ffɣen, kecmen, lmizan, ahat d aḍu, ahat d aɣebbar, ahat cwiya n wakal, ad k-ibeddel lmizan. Axaṭer Rebbi subḥanahu: وزنوا بالقسطاس المستقيم. Yakk ayen i d-ikecmen d leḥram ɣer rrezq-ik ad yizdig s leɛcur, s zzakat. Wtali la yesmeɛna lbaraka. Lmeɛna lbaraka. Nenna-d kadalika, nnuqṭa tis snat, مشروعية الزكاة. Newwi-d layat akked laḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم، النصوص الآمرة، u newwi-d النصوص الزاجرة. النصوص الآمرة, tigad i ɣ-d-yumren s zzakat, مثل قوله تعالى في سورة التوبة، الآية 103, Rebbi yenna-d: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. خذ، أمر، هذه أوامر. وكذلك في سورة المعارج، Rebbi yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Llant nnuṣuṣ, ama di Lqur'an, ama di Ssunna, نصوص آمرة بأداء فريضة الزكاة. Llant nnuṣuṣ nniḍen, tiyaḍ, نصوص زاجرة، زاجرة، يعني محذرة، منبهة، وواعدة بالعقاب الأليم في الدنيا وفي الآخرة لمن امتنع عن تقديم الزكوات. Tis tlata, nehḍer-d f maqaṣid zzakat di dders-nni iɛeddan. Maqaṣid zzakat, aṭas i d-nenna. Minha, nenna-d ad yizdig rrezq-ik. Minha, ad yizdig wul-ik. Ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Minha, lfaqir, daɣ ad yizdig wul-is, ur ikreh ara amerkanti, xaṭer ma yella imerkantiyen ttɛecciren. Lfuqara ad ferḥen, ad s-inin lḥemdullah, ad ɣ-ttaken lḥeqq-nneɣ, ad ttɛecciren. I ma yella imerkantiyen ur ttɛecciren ara, lfuqara ad kerhen laɣniya. Ma iwala-t yebna, ur s-iqqar Allah ibarek. Ma yesɛa lerẓaq, ma yesɛa ccarikat, ma yesɛa, xaṭer ittwali-t yekseb ur t-iwala ara, yekseb ur iṣeddeq ara, yekseb ur iɛeccer ara. U daɣen nenna-d zzakat tesɛa maqaṣid أيضا في محاربة الفقر. Xaṭer الزكاة عبادة مالية واجتماعية، tesɛa أثر في المجتمع، بل tesɛa أثر di الاقتصاد، di التنمية. Llant دراسات كثيرة تربط بين التنمية والزكاة. Yakk lumuṛ-agi necreḥ-itent-id ders-nni iɛeddan. Ass-agi aytmaten, رابعا، Nnuqṭa tis ṛebɛa, ad nemmeslay شروط المال الذي تجب فيه الزكاة. Hal tara ayen akk ikseb wemdan ilaq ad t-iɛeccer? Xaṭi. Llant ccuruṭ. Llant ccuruṭ. Ccerṭ amenzu, amezwaru, الملك التام. Meɛnetha ad t-id-tkesbeḍ rrezq-nni كسب كامل تام inek. Xaṭer Rebbi yenna-d: خذ من أموالهم, ayen i tkesbeḍ. U yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Ṭeyyeb, tura ad nefk lmuxalif aw lmuqabil. Ima yella yiwen yewwi-d 200 melyun n rricwa, ixdem un service i wayeḍ, ifka-yas-d 200 melyun n rricwa. Nniɣ-awen-d ay atmaten, rricwa n tura mačči am zik. Zik 100000, 20000, d tagi d takken lmelḥ ufus. Tura xaṭi. Tura normal, ass-a leflani yefka 500 melyun d rricwa. Yefka amelyar d rricwa. Yefka 5 imelyaren d rricwa. Ɛla ḥsab donnant, donnant. Ṣafi, lmelḥ ufus n tura yuɣal meqqar. Ṭeyyeb, ima wagi yewwi-d 500 melyun n rricwa, ad ruḥ ɣer Ccix Ceɛban, a sidi Ccix, acḥal akken ara ɛecreɣ a Ccix? Mais, ur ttɛecciṛ ara, wagi d leḥram. Rricwa d leḥram. Imi yewwi-tent-id s rriba, akin yessekra adrim. Llan wigi yessekran tiḥuna, iǧuz. Yessekra axxam, iǧuz. Yessekra akamyun neɣ ṭumubil, iǧuz. Imi yessekra adrim, ad tiḍ keččini tḥeṣleḍ, tweqɛeḍ, ad k-yini pas de problème, راني هنا. Ad k-ssekruɣ 100 melyun. Walakin 5%, 10% d'intérêt. Le taux de, yeɛni, نسبة الفائدة ad tili 15%. Mbeɛd ikseb adrim s waṭas, s wacu? S wayen issekra adrim. Wagi d rriba, الربا حرام في الكتاب والسنة. Ima yella عن طريق السرقة, tukerḍa, les détournements, تحويل الأموال إلى آخره، كل هذه لا تجوز. وكذلك المال المودع، الوديعة, iǧǧa-k-d yiwen 200 melyun d lamana. Ur ttɛecciṛ, mačči kečč ara iɛecren, d netta. Kečč d lamana. Iǧǧa-k-d 200 melyun, yenna-yak ḥerz-iten ar ɣur-k, melmi tent-ḥwaǧeɣ ad tent-id-ssutreɣ. Ur tettɛeccireḍ ara keččini, mačči inek. Keččini حافظ، أمين. Keččini tesɛiḍ lwadiɛa gar ifassen-ik, ḥerz-itt i bab-is. Mačči d kečč ad tt-iɛecren, d netta. Ama iḍwer-d fell-as useggas, ama yezzi-d fell-as ɛamayen, keččini xaṭi-k, axaṭer mačči inek. Icebbi Rebbi nemsefham ay atmaten. Wagi lmeɛna-is lmal, الملكية التامة للمال. Ad tɛecreḍ ayen tkesbeḍ kečč. Tella yiwet n nnuqṭa xaṭira, llan wigad iweqɛen deg-s. Ma yiwen baba-s yesɛa adrim, yesɛa, irzeq-as-d Rebbi, mbeɛd yemmut, yewweḍ-d lawan, yezzi-d useggas bac ad iɛeccer, walakin deg waggur-nni, matalan deg waggur-agi n Rabiɛ Lawel, neɣ di Remḍan, neɣ melmi i ilaq ad iɛeccer, yuḍen, tawacult mecɣulit, awi-d ddwa, awi-d ṭṭbib, awi-d akka, ali tadreḍ, mecɣulit. Netta d amuḍin, ur izmir ara ad izekki, ahat yettu yakk. Lwarata, neɣ arraw-is akk imawlan-is, mecɣulit s umuḍin. Mbeɛd yemmut umexluq-nni. Dagi, lwarata, llan lwarata ur nettɛeccir ara. Akin a xuya nekni, baba-tneɣ yemmut, nekni ad newret ufrat. Netta ad ittwaḥaseb di laxert, iḍebber aqerru-s. Newwi-t ar Medduḥa, neǧǧa-t-in dinna, F1, bqa ɛla xir. Llan lwarata ixeddmen akka, wigad-agi ur ugaden ara Rebbi deg-s. Ilaq ad ɛecren. Ilaq ad zekkin ttarika n baba-tsen. Ad d-tiniḍ amek? Ccreɛ i d-yennan akka. Axaṭer الزكاة فريضة مالية. Tcudd ɣer lmal, ɣer lmal. Ṭayeb a sidi. Tura, amek ara zekkin? Sahla mahla. Netta yettzekki mkul aggur n Rabiɛ Lawel, yezzi-d useggas, aql-aɣ di Rabiɛ Lawel, yemmut ussan-agi. D acu ad nexdem? Ad nexdem ayen akk yettuzekkayen, mačči kulci. Ixxamen ur ttzekkiḍ ara, taḥanut ur ttzekkiḍ ara, ad tzekkiḍ sselɛa, tagi ad awḍeɣ ɣur-s mbeɛd. Ad nexdem akk leḥsab n wayen ilaq ad iɛeccer, ma nufa-d matalan 6 imelyaren fi 2,5%, 2,5%, ربع العشور. Melmi i t-nzekka, tuɣal trika zeddiget. Mbeɛd ad tt-nebḍu gar-aneɣ d lwarata. Ad tt-nebḍu ɛla ḥsab lefriḍa n ccariɛa. Mačči ad k-yini, ya xuya, nekkni ad nebḍu, mbeɛd ḍebbret iqerra-nwen. Kečč a Ccix Ɛmer, tettagadeḍ Rebbi, zekki. Ɛeccer, ayen i k-id-iṣaḥen. Kečč a Ccix Ceɛban, ɛeccer. Yezmer ad d-yas win nekkini xaṭini. Ya xuya, nekkini, amur-iw ur t-ttɛeccireɣ ara. Ini-as ala, qbel ad nebḍu trika, ilaq ad nɛeccer trika n baba-tneɣ. Ddalil, axaṭer tarika-agi tesɛa umi qqaren dduyun, les dettes. Dduyun llan sin leṣnaf: ديون الله وديون العباد. ديون العباد, yella wara yettusutren. D win yettalsen i baba-k ad d-yas, ad k-in-iḥebbes. Attention, ad tebḍum tarika alma wwiɣ lḥeqq-iw. Xaṭer d argaz, yettalas-as, ad d-yessufeɣ reconnaissance de dette n notaire, ad k-in-iḥebbes. Attention, ad tessufɣem trika-nwen, ad tewwim trika alma wwiɣ lḥeqq-iw. D lḥeqq-is, ha? Yezmer ad k-icareɛ ɣer la justice, wa k-yerbeḥ u Rebbi kbir. Ayɣer? Xaṭer yettalas i baba-k. Hi, i leɛcur, leɛcur wacu ad d-ineṭqen? Ad d-asen igellilen. Jamais tufam igellilen usan-d bac ad ssutren lḥeqq-nsen. Yerna Leqran yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Walakin jamais d-nufa igellilen usan-d s axxam umerkanti, ad s-inin i lwarata, qbel ad tebḍum tarika, awit-d amur-nneɣ. Jamais. Wagi qqaren-as lḥeqq n Rebbi. Lḥeqq n Rebbi d Rebbi i t-id-yennan, ssufeɣ-it. Mulac baba-k ad yeḥṣel di laxert. Tagi risala ṭewleɣ fell-as bac imdanen ur ilaq ara ad ɣeflen fell-as. Tura nruḥ ccerṭ wis sin ay atmaten, النماء, yeɛni lmal القابل للنماء. Matalan, izgaren, ixerfiyen, lmal, idrimen, ttjara, ccarikat, ddheb, lfeṭṭa, tedduḍ. Tigad-agi akk قابلة للنماء. Tigad-agi ad nɛeccer. I ma yella win yesɛan la villa, yesɛa lvilla yebna-tt s 10 imelyaren, ur yettzekki ara. Subḥan Allah lɛaḍim. La villa, axxam yebna-t s 10 imelyaren. Axxam-nni ur yettɛeccir ara fell-as. Ulamma zzin-d 20 sna, mačči kan aseggas. Yesɛa matalan tiḥuna, yebna-tent neɣ yuɣ-itent. Xaṭi. L'atat, le matériel i yesɛa, ama d akamyun, ama d atraktur, ama d les ordinateurs, ama d ayen yellan di tkuzint, ayen yellan deg usalon, kulci لا يزكى, bac ad nwali amek Rebbi subḥanu ad ken-id-irẓeq, yerna yeqqar-awen lecɣal-agi ur ttzekkit ara. لا تزكى. Tagi رحمة ربنا, yerna Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. قلنا مرارا أن ملكية الإنسان للمال هي ملكية استخلاف وإنابة وتفويض، ليست ملكية مطلقة. لما؟ لأن المالك الأصلي للأشياء ابتداء وأثناء وانتهاء هو رب العزة جل جلاله. ولكن من رحمته قال: وأنفقوا مما جعلكم. Tagi تفيد التبعيض. Rebbi yenna-awen: fkiɣ-awen lerẓaq s waṭas, xir la, kunwi zekkit kan ciṭṭaḥ. Ma d luṣul-agi tabita لا تزكى. Ad d-nini matalan Ccix Ɛmer yesɛa 10 ikamyunen. Duru ur tt-ittzekki ara fell-as. Duru ur tt-ittzekki ara. D acu ara izekki? Ayen i d-wwin ikamyunen. Ma skecmen-d imelyaren, tzekki imelyaren, mačči d ikamyunen. Ayen i d-skecmen ara tɛecreḍ, mačči d ayen i tkesbeḍ. U tagi حكمة بالغة. Bac ad nẓer wigad, yeɛni, yettcuḥḥun ɣef Sidi Rebbi, d ddnub fell-asen. D ddnub fell-asen, Même pas 2,5%-nni, cwiṭ, ur t-yessufuɣ ara. Mi yefka-yas Ṛebbi 200 melyun, ad yessufeɣ kan 5 imelyunen, d aya. 5 imelyunen ara yessufeɣ ɣef 200 melyun, d aya kan. Ma yella 400 melyun, ad yessufeɣ kan 10 imelyunen, cwiṭ. Anda tban 10 imelyunen zdat 400 melyun? Walakin tagi bac ad tt-nefhem ay atmaten, zzakat, nṭewwel deg-s i temsal-agi, xaṭer masail muhimma jiddan, cuddent ar tmetti-nneɣ, lmujtamaɛ, cuddent ar tdamsa, l'économie, liqtiṣad, cudden ar tudert-nneɣ, cudden ɣer lehna-nneɣ, ar talwit-nneɣ, ar sser-nneɣ, neɣ liser-nneɣ. Timsal-agi merra llant di zzakat, am akken i tent-id-necreḥ di dders-nni iɛeddan. Ccerṭ wis tlata, بلوغ النصاب. Ilaq ad yaweḍ nniṣab. Yenna-d ḥadit عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس ذود صدقة، وليس فيما دون خمس أواق، أواق يعني هي جمع أوقية، اسم لوزن مقداره 40 درهم من الفضة، الفضة الخالصة، سواء كانت مضروبة أو غير مضروبة. Nniɣ-d ur keččmeɣ ara di les détails الفقهية. المواضيع-agi ليست مواضيع فقهية باش أدقق في المسائل الفقهية، ولكن الموضوع عام كما سميناه الزكاة أحكام وقيم. وليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. الحديث متفق عليه في البخاري ومسلم، رقمه في البخاري 1405، رقمه في مسلم 979، رقم الحديث في صحيح مسلم. Ccerṭ wis rebɛa, طبعا ccerṭ wis tlata, ṣafi, ilaq ad yaweḍ nniṣab. Ilaq ad yaweḍ nniṣab. Matalan, ma d idrimen, ilaq ad awḍen, akka am useggas-a, 48 melyun u 450 alef. I ma yella s l'euro, akken nekk ksiɣ l'euro di Fransa, 3386. Ilaq ad yesɛu ssuma-agi, lqima-agi, u ad iḍwer fell-as useggas. إلى آخره. Ccerṭ wis rebɛa, الفصل عن الحوائج الأصلية. Yeɛni, kkes qbel dduyun i tesɛiḍ. I ma yella yiwen yettwalas, yesɛa 100 melyun, walakin yettwalas, matalan, di 70 melyun. Wagi ur yesɛi ara zzakat. Xaṭer acu i s-d-yeggran ines? 30 melyun. Ṣafi, ilaq ad yili adrim-agi izad f ayen i teḥwaǧeḍ. U tagi daɣ من نعم الله عز وجل. Walakin dagi la yiwet nnuqṭa muhimma. Zakat dduyun. Xaṣatan ttuǧǧar. Yeɛni, irḍel idrimen i medden. Ima d sselɛa, yeqḍa fell-ak, wa tettalaseḍ 100 melyun, wa 50, wa 20, wa 40, wa. Mi d-yezzi useggas, amek ad tzekkiḍ? Zekki kan ayen i tkesbeḍ gar ifassen-ik. Ayen illan di lbanka, ayen illan di lpusṭa, ayen illan di tsumta. Wagi ad teffer idrimen di tsumta, deg uxxam. Lbanka, d tasumta. Ayen illan gar ifassen-ik, zekki-t. Ad d-tiniḍ nekkini ttalaseɣ i medden 700 melyun. Ad k-id-steqsiɣ, ad k-iniɣ wigad-agi umi tettalaseḍ, ttxelliṣen à jour neɣ à peu près? Ad d-tiniḍ acu ak-iniɣ. Llan sin leṣnaf. Llan wigad yettxelliṣen swaswa, llan wiyaḍ à peu près kan. Ad k-iniɣ wigad i fi tessuriḍ ad k-id-xellṣen. Matalan, qidar n 100 melyun. Zekki-tent am akken llant di gar ifassen-ik. Xaṭer meḍmunit, ssneḍ-ten ttuǧǧar-nni, ttxelliṣen normal. Zekki-tent, ttaɛǧil. Ima d 600 melyun tiyaḍ, ad d-iḍen taw ẓher-ik. Wa k-ixelleṣ deg useggas, wa ɛamayen, wa 5 snin, wa k-yenker, wa k-yettu. Ad k-iniɣ, wigad-agi ur ttzekki ara ula duru. Melmi k-d-kecmen, ɛcer-iten. Yiwet n tikkelt, yiwen n ubrid, ama kecmen-d après aseggas, neɣ ɛamayen, neɣ 3, neɣ 10, neɣ 20 sna. Mačči ad tzekkiḍ acḥal iberdan, xaṭi. Kecmen-ak-d beɛd 10 snin, zekki-tent yiwet n tikkelt wa xalaṣ. U tagi daɣen من رحمة ربنا علينا. Ccerṭ aneggaru, wis xemsa, حولان الحول. Ilaq ad iḍwer useggas. طبعا هذا خاص بالنقود والبضائع، يعني السلع التجارية والأنعام، ama d izgaren, ama d ixerfiyen, ama kada. أما الزروع والثمار, tigad-agi xaṭi, وآتوا حقه يوم حصاده. Tagi surat Al-Anɛam, l'aya 141. وطبعا dagi aseggas lmeqṣud الشهور القمرية. الشهور القمرية، يعني ماشي janvier, février, mars, avril, xaṭi. La, la. D lachur-agi lhijriya, neɣ achur lqamariya. Ad d-yaweḍ Ceɛban, Remḍan, Cewwal, Du Lqiɛda, Du Lḥiǧa, ila axiri. U mkul yiwen yesɛa aggur-is. Llan yemdanen ifehmen belli ttzekkin kan di tɛacurt, di Muḥerrem, taɛacurt. Xaṭi, xaṭi. I ma yella yiwen seg-wen, matalan gma-tneɣ, kecmen-t-id 200 melyun aggur-agi n Rabiɛ Lawel. Ad s-nini zekki aseggas i d-iteddun di Rabiɛ Lawel, 1435. Mačči mi d-tusa tɛacurt ad izekki, xaṭi. I ma yella gma-tneɣ kecmen-t-id idrimen di Rabiɛ Thani, aggur-agi i d-iteddun. Ad s-nini zekki deg useggas i d-iteddun Rabiɛ Thani. Safi, zzakat. Même wigad ixedmen zik, janvier, février, akken ki xedmeɣ l'inventaire di décembre u kada, wali d acu d-yusa waggur n décembre. Yusa-d aggur, matalan, Muḥerrem, neɣ yusa-d Safar, neɣ yusa-d Rajab. Cudd-it s aggur-nni, kemmel leḥsab-ik sya d asawen, ayen iɛeddan ifat, عفا الله عما سلف, walakin sya d asawen ttɛeccir ɛla ḥsab n ccuhur lqamariya, lhijriya, mačči lachur lmiladiya. Tagi mes'ala muhimma jiddan. Tura ad nuɣal, ṭabɛan, ayen d-nniɣ akka, ḥadit Ɛli bn Abi Ṭalib, yenna deg-s Nnabi صلى الله عليه وسلم: ليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. الحديث أخرجه الإمام أحمد والإمام البيهقي. Tura nnuqṭa taneggarut ay atmaten, خامسا, ad nmeslay cwiya في حدود الوقت المتاح عن الأموال التي تجب فيها الزكاة. Ṭayyeb a sidi. Tura nebdu yiwet yiwet. Ad nebdu zakat nnuqud. Zakat nnuqud. Timsal-agi, ay atmaten, ma tecfam, necreḥ-itent-id di ddurus-nni iɛeddan, acḥal ayagi sanawat. Ass-agi ad nɛiwed kan akka cwiya, ur d-nettak ara ttafaṣil. Tura nrekkez f ayen yeɛnan الذهب والفضة. Ayɣer? Xaṭer أصل النقود الذهب والفضة. D tigad-agi d laṣel. Idrimen-agi ay atmaten, nnuqud-agi lwaraqiya neɣ nneqdiya-agi, tijdidin, ulac-itent zik. D'ailleurs, c'est pour ça, isem-is zakat lfiṭr, ad tt-nessufeɣ من قوت أهل البلد. Ntett timẓin, ad nessufeɣ lfeḍra, timẓin. Irden, irden. Ssmid, ssmid. Rruz, rruz. Nekkni mačči d rruz nessufuɣ. Ad tefkeḍ i yiwen lfaqir dagi rruz, ur t-itett ara. Qlil i t-itetten. Nekkni neẓra amek i ntett, acu ntett. Mi di Lxaliǧ, matalan di Sɛudiya, ssufuɣen ara seksu, ssufuɣen rruz. Walakin macahu, yiwet n nnuqṭa, ɣas mačči di Remḍan i nella, walakin ad tt-id-nfesser. Tikwal mi d-yusa Remḍan, yekfa Remḍan, yettili yiwen n wugur gar-aneɣ. Lɣaci ad ssufɣen zakat lfiṭr d idrimen. Matalan 100 dinar, 10000 i uɛeggal. Ma tesɛiḍ sebɛa iɛeggalen, ad tessufɣeḍ 70000. Tikwal tsellem i wigad iqqaren à refaire. Win issufɣen idrimen, ilaq ad issufeɣ lfeḍra-ines d ssmid. Axaṭer Remḍan-is ittwaɛelleq. Yewweḍ almi d Rǧawna, yeqqim din. Ur yewwiḍ ara s igenni. Ay atmaten, wagi xaṭa. Win tt-issufɣen d timẓin neɣ d irden, ad iqbel Ṛebbi fell-as. Win tt-issufɣen d adrim, ad iqbel Ṛebbi fell-as. Walukan ccṛeɛ yenna-d ilaq ad tessufɣem adrim, irra-yaɣ di ṭṭiq. Xaṭer zzman adrim-agi ulac-it. Imɣaren i d-yecfan ṭebbiqen ما يسمى بنظام المقايضة. Acu i lmuqayaḍa? Ad truḥem syagi ar tmura-agi n ṣṣeḥra, ad sen-tawim zzit. Nekni s wacu nesɛa? Nesɛa zzit. Yaxa, troc. Ad d-tawiḍ ttmer, wa d-yawi taḍuṭ, wa d-yawi tiẓerbiyin. Donnant donnant, lmuqayaḍa. Ṣafi, lmuqayaḍa-agi ay atmaten, akka i tleḥḥu zik, idrimen-agi qlil i ten-yesɛan. Wagi di zzman kan 1940, 50. I ma nuɣal 14 lqern ar deffir, ulac wi yesɛan idrimen imanen. Ṣafi, Nnabi صلى الله عليه وسلم ur ɣ-ilzim ara bac ad nessufeɣ adrim. Lukan ɣ-ilzim ad nessufeɣ adrim, muckila. Qlil i yesɛan idrimen. Inna-ak, ur tettut ara lḥeqq n lfuqara, fket-tt ass-agi, zakat lfiṭr wassalam. Mi ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, tbeddel ddunit. Ass-agi tura llan idrimen, llan lekwaɣeḍ, illa devise, ila axirih. C'est pour ça, Tbeddel, walakin ccreɛ d yiwen, ad tessufɣeḍ 2,5%, ربع العشر, ربع العشر d wa. طيب، الذهب والفضة. Tura ad nebdu si ddheb. Ddheb ay atmaten, ad tessufɣeḍ acḥal? Ad tessufɣeḍ 20 dinar ذهبي. 20 dinar ذهبي-agi, acḥal i ilaq ad tessufɣeḍ tura ma nqus yeɛni s lgram n wass-a? Xaṭer ma d-nniḍ 20 dinar ذهبي، نصاب الذهب، نصاب الذهب 20 دينار ذهبي. Acḥal الدينار الواحد؟ Yiwen dinar acḥal i yewzen? 4,25, 4,25 i yewzen. I yewzen. طيب، bac ad nessufeɣ nniṣab, 4,25 fois 20, ad d-ffɣent 85 grammes n ddheb. A win ikesben 85 gram n ddheb, ad izekki 2,5%. Zik ṣṣuḥaba ur d-qqaren ara 85 gram, qqaren 20 dinar ذهبي. Akka i sen-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم في الحديث, yenna-d: ليس في أقل من 20 مثقالا من الذهب، لا في أقل من 200، ولا في أقل من 200 درهم صدقة. Ma d ddheb 20 dinar, ma d lfeṭṭa 200 dirhem. Yiwen yusa-d si Ṛum, yiwen yusa-d si Lfurs. Imeslayen-agi ttwassnen zik, mi ass-agi ur ttwassnen ara. Nessexdam lgram, nessexdam lkilu, nessexdam, yeɛni, lmaqayis-agi neɣ lmakayil ijdiden. Ɣas beddlent lecɣal-agi, tura kini matalan 20 gelba. Wi yefhem lgelba-agi? Ttfehmen yimɣaren, mais les jeunes ur ttfehmen acu d lgelba-agi. Akini 45 iqerwiyen. Aqerwi, acu aqerwi-agi? Aqerwi mi neqqar ya d taddart neɣ acu? Xaṭi, beddlent, wagi ɣir hna kan t-neqqar. Ṣafi, Nnbi صلى الله عليه وسلم, zik ṣṣuḥaba, ini-as ad tessufɣem di 20 dinar n ddheb. Daɣ 200 dirhem. 20 dinar-agi, l'équivalent n 85 gram n ddheb. Amek d-nufa tagi? 4,25, 4,25 meḍrub fois 20, ad d-teffeɣ swaswa 85. Ma yella d nniṣab n lfeṭṭa, nniṣab n lfeṭṭa ass-a, 200 dirhem. 200 dirhem-agi, acḥal lwezn n yiwen dirhem? 2,975. 2,975. Meḍruba fois 200, 200, ad d-teffeɣ 595 gram n lfeṭṭa. Ha-tt-a tura la conclusion. Win yesɛan 85 gram n ddheb, iḍwer-d fell-as useggas, ilaq ad izekki 2,5%. Win yesɛan 595 n lfeṭṭa gram, ad issufeɣ 2,5%. Walakin مسألة مهمة جدا, tura, akini ur sɛiɣ ara ddheb d lfeṭṭa. Akini l'équivalent s ddinar, win yesɛan 48,450,000 deg idrimen-nneɣ dinar, wagi d nniṣab, izzi-d fell-as useggas, ad tessufɣeḍ 2,5%. Tilawin ikesben ddheb d lfeṭṭa, ma yella tekseb-it, am wakken qqaren i leɛquba, tekseb-it yessi-s ukada, إلى آخره, ccɣel am akken di lbanka i terra, ur tessexdam ara, wagi ad tɛeccer. Xaṭer ddheb ur tbeddil ara lqima-is, ddinar tbeddil lqima-is. Ima treḍleḍ-as i yiwen 20 melyun 1990. Ass-agi ad k-d-yerr 20 melyun, zeɛma d tigad-nni, la valeur c'est la même? Non, lqima temxalaf. Wagi d ugur d ameqqran. D ugur d ameqqran جدا. Azekka ad t-nesqerdec, ncallah, di lǧameɛ n Nouvelle Ville. Yusa-d yiwen lɛalem d ameqqran si Malizya, yexdem des recherches f lmewḍuɛ-agi. Ad ɣ-d-ibeggen anda yella rriba, anda ulac rriba. كل قرض جر ربحا فهو ربا. Walakin القدرة الشرائية, adrim yemxalaf. Zik acḥal i nesɛa ccher? Win yesɛan 15 melyun ad izekki. Neɣ mbeɛd 20 melyun, mbeɛd 15 melyun, 30 melyun. Tura alamma tesɛiḍ 48 melyun u 450 alef, izzi-d fell-asen useggas bac ad tzekkiḍ. Timsal-agi bɣiɣ ad ṭṭwal-isent, xaṭer aṭas n les détails i yellan. Tura wagi ddheb d lfeṭṭa, idrimen, ukada ila axirih, ukadalika bnisbat i ayen yeɛnan lmal, ayen yeɛnan izgaren, ayen yeɛnan akk timsal-agi merra, ur ṭwileɣ ara fell-awen, aktafi bihada. Ad nkemmel awal-agi, in ca Allahu taɛala, i dders i d-iteddun. Ad s-nkemmel di dders i d-iteddun. Ǧǧiɣ-awen talwit d lehna, ar timlilit. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور.